horas madihita salhutna. Video apala ditikion hubai ma judulna pasomal-somal madiri tunda denggan asa gabe bako. So dia ma lapatan ni ikuti terus. Tahun 1920 di Banma seda acara nabalga olahraga maraton di Australia. Ima perlombaan olahraga ultramaraton sejauh 275 km dengan hadiah $10.000 Amerika ma tikini. Jadi kudang dodisi pelari-pelari profesional naung terbukti prestasi nasida ikut dalam perlombaan. Jadi ditarget leleng ni perjalanan mulai start saat to finish diperkirakan 5 hari kon selesai. Tiba-tiba mang dotang minang sian kerumunan gudang ni panoton tikini keluar masa ada ama-ama naung agak matua mendaftar diri tu panitia asa dohot ibana gabe peserta lari. Jadi ala dibereng panitiaon nunga matua amat tai jala dangadong latar belakang sebagai atlet olahragawan perjulat tong ditolak nasida do keinginan ni amat taun jala penonton petong gudang do na mga rehei parikeli bana ala dang sesuai usiana profesina tu pertandingan naneng sidohotanna alano pertandingan ultramaraton 275 km selama 5 hari pertaruhan nyawa molodang mampu olo gabe sahid nabalga di persitongan dalam alaya lamar sigogo amat tahun akhirna dioloh panitia ma persidohot maibana dipikiri panitiai bamulurang sanggu anong amat tahun bapaling mengundurkan diri di tongah dalan tersongoni mara pikiranna mangida amat tahun. Singkat cerita gabe dohot maimana peserta pelari ultramaraton di tiki gorni amat tahun ima Albert Ernest Clifford Young biasana di jo memana Cliff Young umurna 61 tahun anggo karezoni amat tahun atong pengula di mana di huta-huta ido latar belakang di mana jadi dangadong latar belakang atong imana olahragawan manang na atlet alai pengula do ibana di seda huta di hutana dungi berangkat manasida sudah pelari peserta di sian garis keberangkatan garis start hari pertama berlari matong amat tahun si Cliff Yangon dengan gaya pelari amatir. Memang gimana amatiran dalam hal lari. Jadi posisi di mana posisi paling pudi. Dau metong mana tertinggal sian akadongan-dongan na pelari na asing. Hari peduahon tetap di mana boy mengikuton lombai alai tong posisi perpudi mana. Ari patuluh pe tetap mampu mana melanjutkan alai tong dope posisi terakhir mana. Alai emang dot tamu inang di hari paupaton mulai memana meninggal hon mengelewati sere-sere pelari profesional akka pesertai gabi mulai memana
menempati posisi lebih jauh, lebih maju. Ari palimahon ngelam gudang be pelari profesionalon akka saingan no tertinggal di pudi. Jala ari palimahoni pas arian neng jonok na magaris pinis. Lamu gudang matong di garis pinison akka penonton nong paimahon. Di ida ma tiba-tiba amat tahun nunga di posisi paling depan. Gabe doh matong akka penonton bersorak-sorak. Gabe berlari di pinggir ni jalur lari isong na mengiringi amat tahun mengalian semangat. Ala dan diri punasida mampu dari mana menyelesaikan lomba lari sampai hari terakhir sampai garis finish. Pas Ariani hari palimahon sahab memana tu garis finish. Soi nama songgot ni akajolma penonton na rame tiki tang disangka nasida gabe pemenang amat tanong batuang. Iselesaikan di mana ma lombai selama 5 hari 15 jam 4 menit. Di pudi di mana nomor 2 namar guar si George Perdon diselesaikan di mana ma dengan waktu onomari sajum. Jadi di hamonangan na yamang dot tamuinang tersonggok matong panitia, tersonggok masudi akka penonton bahkan sudi dunia khususnya nadong perhatian tuh olahraga maratonon ala tiba-tiba adong sedena metua ama-ama petani memenangkan sebuah perlombaan prestisius ultramaraton. Di lehon panitia hadiah 10.000 dolar Amerika. Malo tu nilai sonari amang dot taminang hira-hira 150 juta rupiah mai. Alai amang dot taminang dan dibuat di mana tu dibuat di mana mulak hadiah si 10.000 dolar. Gabi di lehon di mana ma tu akka peserta nasing 5 halak peserta teratas dari pudi di mana dilokon di mana molo hamu ngepersiapan hamu sebelum ro tu acara lombon persiapan matang latihan tiap hari jadi hamu dona layak menerima si 10.000 dibagi-bagi mana jadi mulak memana tong tuh tanah mang dot taminang mulak tu ulaun nasi mula ima sebagai petani pengulah di mana kentang katang jala mamiaro biri-biri di mana dohot inungna song-songi dohot sada anggina. Jadi ternyata tong amang dot tamuinang amat tahun namar guar Cliff Yangon nunga gabi sada kebiasaan di imana dina mengulai mana jalan marmaha biri-biri setiap hari lari-lari mengejar biri-biri non setiap hari ima ulaunna jalan ngamar tahun diulai mana sampai umurna ono 10 tahun tiki imana doho ti mana di perlombaan dungi merujung memana tahun 2007 umurna 21 tahun. Alenang pengen merujung imana mang dot tamu inang sudedo Portibion mengenang imana sebagai pahlawan kemanusiaan. Ala dibuktihon amat tahun dong bahwa kebiasaan yang dibiasakan melahirkan kekuatan dan keyakinan diri. Hasomalan nadi hasomal honi naung gabe bakko di ibana mambain sada kekuatan yang luar biasa di dirina dohot keyakinan diri ima
nama bain sada keberhasilan jala berdampak membain inspirasi tu gudang jolma. Molo tajahan atar surati amang dot taminang di Matius 12 ayat 3 di dokma di sisongonon. Dirukari halak nadenggan rohado akka hadengganon sianartan nadenggan na pineopnai. Jala anggo halak na jahat roha akka hajahato do rukaranna sian najat na pineop nahian. Mula dibahas Indonesia di dok masongonon. Orang yang baik mengeluarkan hal-hal yang baik dari perbendaharaannya. Yang baik. Dan orang yang jahat mengeluarkan hal-hal yang jahat dari perbendaharaannya yang jahat. Oma bicara kebiasaan. Perbendaharaan nomor lapatan nang tersimpan gabe kebiasaan, gabe bakko. Molo dipasomal halak nadinggan, gabe nadinggan ma perbendaharan nadinggan ma di dirina, tudus mai didok gabe arta. Ale molo dipasomal do na sudinggan, gabe perbendaharaan na sudinggan mai di bagasan dirina, tudus mai tu arta na sodenggan. Jadi pasomal-somal amang dot taminang kata kuncina ima mengulang-ulang kebiasaan sampai menjadi kebiasaan. Ima pasomal-somal manang pei nadenggan, manang pei na sodenggan. Jadi dung hasomalan ni gabe bakko amang dot taminang sian bakko ima muse menuju gabe karakter ni sesada jolma. Dung gabe karakter mana karakter Roma na menentukan takdir ni manang nasib ni sada jolma. Hasea do ibana manang nadang. Jadi hidup makana hataon, hata upamaon, biasana nasehat ni tua-tua tu anak konna. Amang manang naboru pasomal-somal manadinggan asa gabe bakko. Hero diberek kamu amang dot taminang jolma naraus. Jolma naraus misalna molo minum imana songonon raus molojol mana raus sebarangan don mamiakon misalnya di pihak ma topi di topi ni meja lewat majol mana asing manang na anggina lari-lari mana jonok meja disenggol ma gabi madabu ma cangkirne manang misalnya jol mana raus contoh na biasa tabereng sehari-hari di jabu mambetes ma inatta dibuka magula, iba mates dia mata, ditutup inatai magulai asal-asal ditutup, imana raus, ujung na masuk masomut gudang, gabego ma somut di bagasan gulai, ima jolma narus. Contoh asing misalnya, mangalok pamainata manang namata, manang dakdanak di jabu pakai kompor gas. Nungasai mana mangalopa dan dasip di pamate kompor gasi ala raus. Ujung na mileda. Ima hasomalan na sodenggan. Nang hasomalan na sudenggan ala diulang-ulang tiap hari amang taminang gabe bakko. Misalnya mulu dana kisong ni dung mangarato haduan ni mana tu dia pe manang na misalnya meriduk somang imana di sada jebu gawe songonima
pangalahona, parangena. Gawe hona muru kema molo sisongonon tiap hari. Alai mulu dipasoma lamang dot taminang bakuna denggan misalna mulu dijabu tarsongonau adong sada hasomalan nageleng upasomal dijabu setiap habis mangan lamang dot taminang silalu dutong khusus si pirikku sendiri jala huajar hordot tidak danak masing-masing nasida habis mangan isu si piring tujuanna membentuk hasomalani gabi kebiasaan di diri nasida. Tu dia pehaduan nasida lao mangarapto manang mariduk somang di luak nadao kebiasaan na dengganon na meton gabi kebiasaan na terpuji jala kebiasaan na meton gabi memancing diri ni imana mengulahon kebiasaan na denggan na asing tujuan na paduahon asal nang menumpu atong si piring na kotor si susion ni inata anong jadi meringankan beban. Nah, ima hasomalan amang dot taminang. Nang pememet alai hasomalani nadinggani dibangun gawe sada kebiasaan, gawe sada bakko, gawe sia bakko ima lahir karakterna kuat nadinggan. Jala karakterna kuat nadinggan ima modal ni seseorang gawe berhasil, gawe jolmana sukses di perjalanan. Alani amang dot tamu inang songsoniak kadongan asa tapa somal-somal madirita tuna denggan jala tapadau madirita tuna sodenggan asa terbentuk ma kebiasaan bakko nang mendara daging sianiman nong gabe terjadi ma di bagasan diri tahun sada kepercayaan, sada kekuatan untuk menjadi orang-orang yang berhasil. Jahuba masuk-masuk. Horas.